Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkite-kiteken arah kuasaNa si mbelin rikut arah lias ras perkuah ateNa, enggo ka iberekenNa waktu ras kesempaten man banta kerina guna ngelakoken kebaktian perpulungen jabu-jabunta i bas wari si sendah. Amin pe kebaktian perpulungen jabu-jabunta silakoken secara online i bas jabunta masing-masing denga erkiteken situasi pandemi COVID-19 i bas paksa enda, tapi akap kami labo ngkurangi nilai spiritual kinitekenta nandangi Tuhan Dibatanta. Bahan oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta wari si sendah ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14, alu tema, "Erlumbalah asa gegehndu." Si nikaitken pentingna sumber daya manusia jemaat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ope lenga si begiken Kata Dibata si ipeseh pendetanta Tarigan mergana, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, arah kuasaNdu si mbelin bage pe arah lias ras perkuah ateNdu. Enggo ka iberekenNdu waktu ras kesempaten man kami, o Bapa, guna pulung ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami sektor per sektor, walaupun ilakoken kami kebaktian kami alu metode online i bas paksa enda, o Bapa. Labo ngkurangi nilai spiritual kiniteken kami man baNdu. Ngarap kami, Bapa, i bas perpulungen jabu-jabu kami enda, Kam dage si ersada ras kami, berekenNdu gegeh si mbaru man kami, berekenNdu ketenengen man kami perpulungen jabu lepas jabu, gelah arah kataNdu si badia kari banci ialoken kami sue ras sura-suraNdu, o Bapa. Bage pe kerna pendeta kami si ngamburken firmanNdu, Bapa, berekenNdu kepentaren man pendeta kami, segelah ia pe ngasup nehken sura-suraNdu bagi ni iarapken Tuhan Dibata. Bagendam toto kami, peseh kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221 ayat 1 seh 2. Sikaplah. Gundari enggo seh paksana kita dengkehken Kata Dibata si nibabai pendetanta Tarigan mergana. Man kam pendeta kami, enggo banci ibenaindu. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen, seh ka kita paksana bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Tema perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda emkap erlumbalah asa gegehndu. Bahanna ibuat i bas 1 Timotius pasal 6 ayat 11 seh 14. Tapi sope kita bengket ku bas pengogen Pustaka Si Badia bage pe bas renungen kegiatan perpulungen jabu-jabunta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, seh paksana kami ngorati KataNdu, Tuhan. Pegegehindu pengasupNdu kami pe guna banci ngantusi KataNdu. Sebab KataNdu e Kam mpuna, la lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusisa, bage pe guna ngelakokenca. Kuasa Kesah Si Badia nampati kami, nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami. Ngerana Kam man kami sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab 1 Timotius pasal 6 ayat 11 seh 14. Bagenda isi Pustaka Si Badia. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap kam ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih, dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh pedua kaliken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, menarik ketika kita bicara masalah perlombaan. Tentu adi kita ngerana masalah perlumbaan, sebelum sampai kepada perlumbaan, pasti kalak latihen lebe. E maka latihen ia secara intensif, latihen ia secara serius, e maka kenca latihen ndai enggo maksimal akapna sue ras waktu si enggo isepakati, maka ibahan me i je perlumban. Erlumba em sada kegiatan guna ndatken sada hadiah ntah pe guna ndatken sada prestasi. Secara kiniteken, erlumba merupaken sada hal e me uga kita ngidah kemajunta secara pribadi i bas kita nadingken biak-biak si la mehuli. Misalna, cian ate, percikurak, e maka perubat, e maka hal-hal buruk si debanna. Adi sicubaken siinget-inget senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, uga nge kita ngidah kemajun dirinta. Uga nge kita melatih dirita segelah kai, segelah kita makin nggeluh badia, supaya kita itu mengejar kekudusan. Em kepeken memang si niipindo Dibata pe man banta kerina secara keseluruhen ngawan ni perpulungen. Kita perlu erlumba i bas hal si mehuli, sebab e me si niarapken Dibata arah kita. Makin kita menuju ku bas kedewasaan Kristus Tuhanta. Melala kalak tetap pada posisi, ya, awal, padahal seharusnya secara kiniteken, secara spiritualitas, kita harus semakin naiklah, bukan pada posisi si cukup stuck. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kai kin situhuna isi perlumban kiniteken e? Engkai maka kita ngasup bengket seh ku bas perlumban e? Kiniteken e erbanca kita ngasup guna ngelakoken perlumban e. Tentu dasarna apa? Tentu dasarna emkap kai erkiteken kita enggo ngaloken kiniulin Dibata. Kita enggo ngaloken, maka Dibata tuhu-tuhu si paling mehuli enggo iberekenNa ku bas kegeluhenta. Engkai maka kita ngasup ngelakoken si ngena ate Dibata? Tentu erkiteken kita secara kiniteken enggo ngidah perbahanen Dibata e si cukup mbelin ku bas kegeluhenta. Jadi labo gelah kita ndatken kiniulin sewaktu kita ngelakoken hal si mehuli, lang. Tapi kita ngelakoken si mehuli, kita tetap maju i bas kiniteken erkiteken kai? Erkiteken Dibata enggo mereken si mehulina bas kegeluhenta. Kita tetap ersembah bagi si dikataken bas perikop enda erkiteken kai? Erkiteken kita enggo nandai Dibata si isembah kita e, emkap Dibata si enggo mereken si paling mehuli man banta. Engkai maka kita engkelengi? Sebab memang kita enggo ngidah uga kekelengen Dibata si paling mbelin si ialoken kita, maka AnakNa si tonggal pe iberekenNa man banta. Engkai maka kita tetap menjadi manusia lemah lembut? Sebab Dibata enggo ncidahken diriNa man banta, emkap Dibata si dem alu keleng ate, Dibata si tetap ngaloken kita bagi uga kita litna. E maka dungna kita pe megenggeng dingen tetap maju i bas kiniteken. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentu ketika kita ngataken maka kita harus tetap maju, maka maju secara kiniteken teridah arah sikap nggeluh si semakin mehuli, itu yang pertama. Bage pe si peduaken emkap kai? Kita memang maju i bas kiniteken teridah uga kita pe muat bagin i bas kita nehken Berita Si Meriah man nterem kalak. Berita Si Meriah enggo sinanami kita secara personal. E maka kita semakin terus berkembang dan bertumbuh. Si peduaken, kita juga semakin, ya, maju i bas kita nehken Berita Si Meriah man nterem kalak i bas situasi si cukup konkret i tengah-tengah kegeluhen manusia. E maka kita sebagai ngawan ni perpulungen, sebagai jemaat secara keseluruhan, sebagai pandita, sebagai pertua diaken, maka kita perlu terus memperlengkapi dirinta alu la erngadi-ngadi guna nehken kesaksinta lewat Pustaka Si Badia. Pustaka Si Badia si pertama ia jadi nakan pertendin man banta, Pustaka Si Badia si peduaken pe kenca nakan e siolah ada proses cerna dan menghasilkan energi, maka energi si nidatken kita lewat pergumulan teks Pustaka Si Badia, e ka me sisaksiken secara nyata ku bas kegeluhen enda. E maka akap kami senina dingen turang, ketika kita berbicara masalah SDM, maka kepeken perpulungen Tuhan perlu memang ilatih secara keahlian. Kai nge ndai kira-kira bidangna kerina? Si peduaken jemaat juga, bage pe kita kerina perlu ka nge ndai ilatih rende man ngawan ni perpulungen si memang ada karunia guna rende. Pelatihan musik, pelatihan guna mengembangkan pelayanan, pelatihan penginjilan ras kai si debanna, sehingga kita kerina dungna semakin terberdayaken. Kita kerina bukan sebagai penonton, tidak. Kita sada pe la ipindo menjadi penonton. Sebab memang nterem kalak ngatakenca dahin pebelangken Berita Si Meriah guna naksiken kiniulin Dibata, enda hanya sebatas man pertua, diaken, pendeta, tidak. Kita sada pe la ipindo jadi penonton, tapi kita ipindo kerina jadi pelaku. Kita bukan hanya sebagai pendengar, tapi kita pe sebagai pelaku Kata Dibata i bas kegeluhen. Ingat punya ingat, umurta nggeluh i bas doni enda tidak semakin berkurang, tapi terus bertambah. Ertina kai? Mehulina min ndai, semakin bertambah umur kita, semakin bages kita nandai Dibata. Adi umurta labo ndekah nggeluh i bas doni enda, teringat kal aku sada ungkapen si pernah ipedarat Paulus i bas 2 Timotius pasal 4 ayat 7, nina Paulus ngatakenca kai? "Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e. Enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e." Kiniteken e merupaken hadiah. Paulus ngidah si enda enggo gundari kucikep. Tapi dari awal dia terus erpala-pala. Janah genduari, aku enggo seh ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e. E maka marilah kerina ngawan perpulungen, terus kita nehken Kata Dibata alu kinitutusen, alu pusuh meciho, lalai lit pusuh si jungut-jungut, atau merasa bahwa kita tidak punya daya, tetaplah memperlengkapi diri lewat Kata Dibata, tetaplah juga memperlengkapi diri alu mengembangken keahlian, alu tetap mengembangken potensi si lit i bas kita, alu tetap nginget maka Dibata enggo nehken si paling mehuli man banta. Selamat man banta i bas ngukuri Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, KataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda, suanken KataNdu enda, Tuhan. Kami nginget makana kami pe perlu erlumba i bas kegeluhen enda. Semakin kami ndekah menjadi kalak si erkiniteken, semakin kami banyak belajar nandangi Pustaka Si Badia, datken kami kinibayaken si la teralang lalana ras ulina lewat kesaksian Pustaka Si Badia. Lebih asa si kami pe memperkembangken diri kami guna banci ipake Dibata guna jadi alat kemulian. Bujur Bapa si ni Surga. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Gundari enggo seh paksana kita nehken persembahenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420 ayat 1. Asa geger ras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Guna pengataken bujurta man Dibata, mari ras kita ertoto i bas pertoton sapaat bage pe pertoton persembahenta. Ras kita ertoto. Ise kin kami enda, Bapa, maka lit gegeh ras kengasupen i bas kami, lako mere man bandu? Si lit i bas kami pe rehna i bas Kam nari. E maka tanda keriahen ukur kami, o Bapa, ipersembahken kami man bandu sada bagin kinileten kami. Alokenndu, Bapa, bagi bau si merim si ngena atendu, ras pasu-pasundu persembahen kami enda, Bapa. Kam ka makekenca i tengah-tengah perdalanen gerejandu, beritaken Berita Si Meriah. Tuhan Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kataken kami man bandu, Tuhan, erkite-kiteken arah kuasandu si mbelin, rikut pe arah lias ras perkuah atendu, enggo ka ibeken Kam tetap kengasupen man kami, Bapa, gegeh si mbaru arah perpulungen kami i bas wari enda, o Bapa. Pepankenndu dage kata si enggo peseh pendeta kami ku kami sekalak-sekalak, o Bapa, ras pengasupndu kami guna makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami terkait i bas tema kami. Erlumba-lumbalah kami bahan Kam nehken kekelengen i bas ndalani kegeluhen kami. Bage pe, o Bapa, ertoto kami man bandu, nginget-nginget situasi pandemi COVID-19 si seh ngali paksa enda lenga lit tanda-tanda membaik, o Bapa. Ngarap kami, sebab kami anak-anakndu, labo lit gegeh ras ngasupen man kami, selain erpengendes man bandu saja. Kam dage si ngaturkenca enda kerina, Bapa, gelah wabah virus corona enda cepat ngadi i bas situasi si bagenda rupana nari, o Bapa. Tole pe, Bapa, ertoto kami man jabu-jabu kami sekalak-sekalak, gelah Kam dage tetap mekenca kepentaren gegeh si mbaru man jabu-jabu kami sekalak-sekalak, Bapa. Sebab i bas situasi si bagenda rupa tentu mempunyai dampak ekonomi. Si enda pe, Bapa, lanai kami ngasup ndahikenca ras ngukurisa. E maka iserahken kami ku kuasandu si mbelin, gelah Kam masu-masusa enda kerina, o Bapa. Tole pe, Bapa, man anak-anak kami, terlebih-lebih man anak KAKR si ngelakoken persekolahenna belajar lewat metode online i rumah saja, o Bapa. I bas situasi si bagenda rupa pe, Bapa, enggo tergejap i bas kami orang tua sekalak-sekalak. Maka anak-anak KAKR kami enggo mengalami sada situasi stres anak-anak, o Bapa. Alu bage, Bapa, enda pe Kam dage si mekenca jalan keluar, bekenndu kepentaren man kami orang tua, Bapa, gelah tuhu-tuhu kal ngasup kami ngatasi anak KAKR kami i bas ia ngelakoken pelajaren lewat metode online i rumah, Bapa, gelah ngasup pe kami menghibur mental ras jiwana, o Bapa. Terlebih-lebih pe, Bapa, man pendeta kami pe, ertoto khusus kami, gelah pasu-pasundu ia pe ngukuri ras ndahiken dahin-dahin mehuli si ngena atendu, la erngadi-ngadi, o Bapa, bage pe rikut ras keluargana, Kam si memperdiatekenca, Bapa. Kam si mekenca kesehaten, Kam si mekenca gegeh si mbaru la erngadi-ngadi man pendeta kami. Bage pe BPMR, Kam si masu-masusa, Bapa, pribadi lepas pribadi, rikut pe jabu-jabuna sekalak-sekalak. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bagendam ipeseh kami toto man bandu, Bapa, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, si umputi dage pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi si Surga. Beken kami nakan secukupna bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i duru si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Terpuji gelar Tuhan, PJJ-nta enggo dung. Bujur mejuah-juah man banta kerina, bujur.